Helo, dyma Tom efo bryn gaer Minecraft fi. Dyma y drws, fel chi gweld, mae penglogau i dychryn y gelynion i ffwrdd. A dyma y tu fewn, mae y tŷ crwn efo crochan. Mae y bwyd mewn fan hyn. Mae anfil fan hyn, mae llyfyn. A maen nhw'n cysgu yn y tŷ crwn a maen nhw'n cysgu ar bwys y campfire, y tân. Dyma pethau y llwyth. Mae arfwisg haearn, bwa a cleddyfau. A mae saethau fan hyn i saethu efo'r bwa. A dyma pethau y arweinydd. Mae arfwisg diamond fan hyn. Mae bwa a mae saethau a mae cleddyf diamond hefyd. Mae y arweinydd efo pethau diamond achos fe yw y arweinydd a mae fe yn rheoli y grŵp. A i dweud bod fe yw y arweinydd, mae fe'n cael pethau special fel rhain fan hyn. Wel, dyma i gyd fi efo fan hyn i chi heddiw am bryn gaer Minecraft fi. Ond ta-ta,